Ketha etagwa Reverend, agraduate mwanka eja kwa bishop, aigirwe akumama rukiri na gikani. That, I'm quoting the clergy. So, o uria kwagire merit, na aria ni kuremere nao kiri mantu ya performance of the duty. So basically, problem ni kurega kwathia to the budget lines as per uria ikurukitwe ndene ya assembly ya Meru. Ndwende namenyithie muthikiria, the biggest budget ira twithagwa twinao in our county, na always budget yetu ithira ikirun between 10 billion mwanka 12 billion. The biggest budget kiri department ni health. That's the biggest budget. Ithaira around 1 billion alone, kira itagwa use of goods and services, kana gutumira ndene ofisine na development. Then over and above that, around 0.5. So we are talking about 1.5 billion exclusively ndene budget yetu iri Department of Health. Bara bamuthingathingata ira i loans. So development, it includes gwaka cibitari kuu, kugura into biu bionthe bikwendekana nontu ugima bwa mwiri ni devolved to Meru County. Ajukie budget ya last year, for example, it was a 988 million shillings, out of which around seven something ibwita kwita ki development ki ngugi cia assembly, including daktari kuga kiuga mantu 140 million yeri kura ku develop, kurikia mantu ja block area ni Meru Teaching and Referral Hospital. But nandi ri, giving an example of that block, yambiririe igita ria first government e Munya, eja second government e Kiraitu, almost everything irikitie. So basically yari 148 na equip tu. So it could be the reason why kwaga merit kwithira atiri, ukona mattress ikita kugerwa na aria itite kweja no igata kugerwa kuna ti inyanya na aria, ithatu na aria Igoji, ijiri na aria Timau. Whereas block iri aja ikwenda mattress iu itina cio, na ajie be mama bairi kana bathatu. It's unfortunate. Nyambene Hospital block ni yakirwe for the male block. But yaikiritwe itanda already biendirwe county-ini. You recall, mutongeria wa ugima bwa mwiri ndene ya Meru etire ajukia itanda biria biatumirwe Meru Youth Service. Na ibiaguri already. Lakini bienikwa Nyambene, daktari uria uri in charge, ntimugweta riitwa for now, a forced, alazimishwa aandika, "Gura itanda bibi," for the second time. Na ibi ikuru. So actually, kabisukumira antu amwe, bieta kwithirwa repair kidogo kidogo, ino bikuru kua kind of storage. So where then are we heading? Ni atia waikia block enjeru igwakagwa, ocwa itanda biria biguri twice, ubikia no? It's a problem. Ki ugima bwa mwiri kidogo ngwete mantu ja MRI mbua, though daktari is more vast, but it's quite unfortunate. Mbeca Meru icikura buthuku sana. Igita ria corona, ngari ni egwatirwa aja uju Kenya Methodist University. Mutongeria wa ugima bwa mwiri ikamatite concentrators. Iite, ntigukamata. Baiite kuma Meru General. Ara KEMU. The same, same leadership is ya Department of Health. Munka narua. MRI ciaguri i thirikari iria ciakuruka. MRI na CT scan. It's not this government. Ciaguri. But ni ciita ngugi bwega muno. Kwonekana nandi ri, ni atukathondeka mbeca. Ni njamwe, iciinyangwe tu, gutuike ni ithukia tukwenda kugura injeru. Mutongeria wa ugima bwa mwiri nde Meru ambiria gu source, gucwa na aria bakagura MRI. Who is that? The CEC for health is called Mungania Ruri. Yes. Gu source na aria nyamu iciumba kuuma. Baigwire Kisumu. Kiuria kia mbere, ni atia ciaura Nairobi, capital city, cionekana Kisumu? Tukambiria wonya ndeu bwa Kisumu babi, no bari aginya ngari ya mutindwa. That's a story for another day. So, okay, fine, ikwonekana no. Kwatuika cionekana 30 million shillings. Nacio ni icibwirite kuthondeka mbeca ndeje. So, tuberoke nandi babu ri, some four people betwa monka nau. Bwitikirie ni tu inflate, twongere bei ya machine iu. So, promise 1 million shillings. Kenda ciuma 30 million shillings, ciandikirwa 90 million shillings. 90 million shillings. Ukona mtandaone, procurement process yambiria. Tariki 25 of this month, Irio document iria procurement ya uploadwe kiri website ya county kwonania nandi twite kugura MRI na CT scan injeru. Whereas ingi irio gacinyangitwe kenda ikuthondeka mbeca. So what I'm saying is this. Twina smart chief officer, na congratulations Doctor Wahome. But the department is in disarray. Gutina flow. Kuma iguru na aria monka na nthi. Some are making money. Bwana CEC wa health, gatugukwira nyuma ntariki 18, withirwa kugura nyomo ere iji, kuma ntariki 20 ukambiria kuria, nontu ugeta. Now, inkwenda tuyukie break, tugicoka, Bayenia, inkwenda at least utwira something. Ikwithirite kwina nteto cia reshuffle ya procurement officers, especially Meru level 5. Maybe watwira reason ii ya procurement officers inaithirite ikiuma, na number two, mbeca ii, promise, I mean not mbeca, promises iria bwithirite bukiewa ni thirikari ya county kuma mwaka yo 2022. Na wite ayukie wathani, babu bwakauke bwi priority. Watwira micemanio yonthe bubwithitie na CEC maybe wa health, kethira buromba ku meet governor, na what's your plan ya maabisa ba ugima bwa mwiri? Katuyukie break, turie murando ya kibiashara, we are coming back. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 820 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Ukareka ofa iji ya nusu mwaka igukuruka. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Thithia mantu mwanya na maketha jaku ja majani. Ni kugwirwa kung'ana atia kwona munda jwaku jwa majani jugikura o uria ntuku igwita? Igwatire kigina kuma kiri Msingi Tea Farming Loan. Mukobo jwetu jwejanaga kanya ka miaka 4 kuria kiri arimi ba majani, juria ni mubango jumwega jwa kugwikira inya mwaka junthe. Wina three times share multiplier, no wigwatire mukobo juju gukurukira ngaranta kana title yaku. Yetu Sacco, tutikugutetheria aki kurima majani, turigutethia gwaka uturo bwaku. Gwatanira natwi kiri rugendo rwa gwikuria, kugia inya, na urimi buri na kiguni. Aya, amna GOtv Stream? It's free! Eh? GOtv Stream iko mkononi na ni free. Download GOtv Stream app for free. Uenjoy live TV na shows ka 800. Download and watch later, anytime, anywhere. GOtv Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. GOtv. Love it. Transnation DT Sacco ni imwe ya sacco iria igukura na mpwi mono Kenya na iri na utonga bwa nkuruki ya ciringi mbirioni 13. Transnation DT Sacco iri na ndwang'i 19. Headquarters cietu iri Chuka, Tharaka Nithi County. Nkuruki turi Meru, Isiolo, Marsabit, Samburu, Kitui na kinya diaspora aria tukugwatania Akenya bonthe. Mwanka ntariki 31 cia mweri jwa Disemba mwaka juju, Transnation DT Sacco ni kwongera amemba bayo shares, na uria ugakinya kurio nowe ukagunika na aigwatira high returns o mwaka. Transnation DT Sacco, committed to serve. Huu mradi wetu unaendelea vizuri sana. Tatizo ni moja. Tatizo gani tena? Hapa kwa roofing. Ah, mimi najua mtu ambaye anaweza kimu mahitaji yetu kwenye mtandao. Msikubali kulaghaiwa na matapeli. Duralong ni mabati laini yenye rangi ya kudumu kwa muda mrefu, na pia imetengenezwa kwa nyenzo zenye ubora wa hali ya juu. Usisahau pia imeidhinishwa na KEBS. Na la muhimu zaidi, unapoyanunua haya mabati, unaletewa bure mahali popote ulipo. Duralong Mabati, rafiki wa kweli. Duralong Mabati, tupigie simu kupitia 011 058 1292. Duralong Mabati, tested, approved and trusted. Bweno, tubwete na mbere kurumira mubango yo ara wa siasa utuku bwa rwari, turariria mantu igie utungata bwa ugima bwa mwiri kaunti-ini ya Meru. Ikwithirite kwina changes, maybe reshuffle na mbi cia procurement officers kiri cibitari ya Meru Level 5. But tutithirite tukiona mpui ciitumika kiri maybe ubu promote, kwongela ariti ngugi bangi ba ugima kiri cibitari cietu. Na Kawira na promisite babu abo promote, abwandikira antu bangi, butikarogoma ndene ya Meru. Why is it that procurement officers bena mpui cia kuringwa reshuffle na bangi kwithira bakirutwa from one place to another? Kia mbere, Bwana Edward, ka nkucokeria kiuria kiu kia Madam Governor. Governor, itumwendete mono turi health workers. Na bumuringire inya mpi mono. Na tumuringira mpi, yaani twari achore ba ukui, lakini ria muthia twonanire anwe ntuku iria inauguration yewe. Irio twacemania anwe face to face, na turi achore, niuntu we thought tubati kwa achore mbere, nikenda tukueleza thina iria cia ndene ya department umba usolve. Lakini ntuku ya inauguration, Madam Governor natwonerie sign, she is not willing usolve mantu. Niuntu mandagitari amaingi mono yamwetererete after iu kuma obisine, bamukethia bro ketha che munene nu mweru umwira karibu. Atumane au, ira antu bau, nkababangira ntuku ii nkabona. Kinya thaa ii ngavana atabanga one ntuku iriku atucemania batwi. Na ari obisine, kinya riria Kiraitu toro yanu, itucemanagia nwe maita jamaingi tuka disagree on the table. But our governor has never, uti ntuku abanga inya even a single one na tucemania, nikenda tumweleze thina cia department. Ka twi bachukui governor wi ndene ya Meru County. You have never met even a single day? We have never met even a single day as officials ba union. Na ngari ukaigua kienine bwacemania kibahati mbaya, ukethia kwira my son, lakini ti bucemania ki boardroom. Na ntametha ka atukirire kana ni mbi thina, na turamusupport na ndexpectite ukethira wina antu ba support na nkoro imwe. O Kenya, one of you na yukitwa ari advisor, is it advisor? Ayukirwe advisor o TV-ine peke yake. Nontu tiku ratangazirwe kwa advisor, nio ntuku aria muthia kuigua ritwa advisor aki associated ario. Mwanka riria arikirie kuuma. Ka tucoke ki level 5. Level 5 nithirite i center of interest kumania ki county secretary. It is a fact. County secretary rethera ina interest mono niuntu riria watirima chief officer akibwithia reshuffle based on performance ya muruti o ngui, county secretary aita akandika transfer ikaita almost yo maita yeli athatu. Na information ya ngwete kuuma nao ira mbelezi ni ati kwina one of the procurement officers, ona ntiweta riitwa, aitawa the department etha kwikia ku request kiurwa. Ititaga the normal channels, kachi ya kwa formalized baadaye, atuma direct ki anene fulani, WhatsApp, abera kiki kwendekana, na administrators bacemania na supplier, kinya mbere bamenya kwi kintu kiu gikwendekana ndene ya cibitari. Na nithite challenge mono nontu everything ka overpriced. Bei iria ibatere kwithira ikiurwa ya kawaida ya market, ikwa overpriced nontu bwa interest iu ciri nau iguru. Kwina madam aria kwethirwa chief officer, Iita ria ngavana appointite chief officers on acting, bangi ba appointwa direct without gwita assembly. Na finance, I think ni finance administrator wa level 5, nari among the people baba appointitwe by chief officers. Lakini county secretary amu appoint ringi ae director finance. Ari in another department, lakini appointwe finance director ndene level 5, kumaanisha it is a sign that there's a lot of interest. Nyambene, nderirwe ati the information ndawatire ni ati the current administration iria iku administrator, the in charge, the MOH, ba secretary, bo buti withire. Ndene department, muntu uria uri in charge na sheria ete in charge ya ku assign duties ni chief officer. Lakini rimwe atiri ma chief officer ka kwirwa inya we as an information that so and so na report at this place, ari administrator kana mbi. Ya Nyambene, kwina nthaka ingi itawa, namwete tu, etawa Zakayo. Zakayo atwire ai supporter uu ina atichiritwa ringi ichi ngavana ni mama. He has been an sub-county administrator. Atibwithitie anything with the health systems management. Kenda omba kwa administrator wa cibitari. Niwe thaa ii hospital administrator, Nyambene, na niwe sub-county administrator. Na posting ii ikiya kubwithua, ikwari na mbecha cia NHIF ciari cikurikwa ya around 20 million. Within a week, then the administration yonthe etharua, neretwe ingi njeru. So, challenge yetu ni iria nene mono ndene department ya health, kwina appetite ya our seniors ya kwithira a kwina contract, nio bakwona i the best place ya ku prioritize ndene department. Lakini issues cia promotion, issues cia kwandika mandaktari. Tobera kwina shortage, mandaktari atikwonekana. Ankwire Bwana Edward, kwina kintu twita resuscitation ya mwajiria, for example, ukeya withi, ukikiki the last minute, ni kwenda tukubwithia resuscitation. But imagine, wi clinician na uti patient wenka, utina muntu utethia, na that process utiumba umibwithia wenka. Ukaliria tu mwaji ciitire. Tobera twina shortage, tukwenda mandaktari amaingi batwira aria. Lakini agukwigua procurement yontu ya MRI, nukwigua mweri umwe ni uchirie rwiro, iriuma 70 million na value iria tukumia ndene ya market. MRI ka CT scan, itite the maximum ni around between 30 to 40 million. Lakini watirima iri urwa 70 million, 80 million, double the price. Na process iu watirima iguchithurwirwa mono, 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 mono. So, ndene department yetu, Bwana Edward, kiria twinakio ni PR inyingi mono. Mbona ngavana inya micemanio ndene ya Meru County. Antu baba baira mucemanio nayo awethite supply one antu baba bekirite, baria President Ruto appointire bae community promoter, health promoters. Bo baira micemanio na ngavana. Nontu ngavana nakwenda multitude, antu baria baeta gutumirika buria kubatirwe na betha bakiruta ngugi iria kubatirwe. Ngavana arenda batumia politically in every nini, in any gathering, ete mucemanio ni abaete beke tubuti turia boyure. Tibu kubatire kwithirwa ukari. Another thing, Bwana Edward, ki bau health promoters, kwina kit iria babati gutumira. Kit iria muntu uria ubatire kwithira e supervise buria ciutumirika, kubati kwithira ina public health officer uria within that locality, uria assigned that area. Public health officer batichie. I was surprised kwirwa kit iria ikiakwa exhausted nika ikathira. Muntu ubatire kureta nanga ngavana, bweterera uria ngavana akethira na mucemanio areta. Eya bwithia show, aonania buria mbi na mbi, surely. Kiria mbumbikia challenge this department, this administration ethe ikaria, it's my prayer ethe bakaria kabatiria, that is none of my business. One I'm a civil servant and whoever comes, I obey them. So, akethira na bahati ya kuria mbiundi tariki 18, inkuromba ngavana achange lifestyle yawe ya administration. Niuntu public relations ekwibwithia ndene department, aji ibokua na ikwenda kwonia wananchi bukuruta ngui. Uti kitharimo tukomba kwitha tukiona turi administrators baria bene ndene department, niuntu the moment riria ukea kwonania TV-ine nukuruta ngui, ukibwithia cia PR, na behind the scenes wananchi ka bakurira, ntigwitikia Ngai aumba ututharima. Kwou bakona bahati bakuruka tariki 18, na baromba tu bae bishop ba ama, bae reverend ba ama, bae pastors ba ama, baumbe kurera antu ba Meru bwea bwa kubaterua. Daktari Mbijiwe, Mose ariuga, if anything happens beyond tariki 18, nakuromba regime ii i change, yambirie kuruta ngugi uria kubatere. It has been almost 2.5 years since thirikari iri obisine. Antu baa no batwire kurira na batithikirawa kuringana na confirmation yewe. How do you expect maybe kukethira kwina change na regime ii, na ukiakolerera maingi, safari cia Okolea, they are back in Meru, right? Daktari ari ibongelwe, kithimo chari cia expanded, nontu antu bara antu baikuna rate inene nkuruki ya bara batungatirwa ndene ya masibitari, right? When do we prioritize maybe mantu ya Okolea, PR inyingi, instead ya concentrate na sustainable development, kana untu buria bumba uteithia mwananchi wa county ya Meru? Edward, as uria daktari akuuga, mono mono igu target kiri na aria bakona mbeca, because for the last 2 years, fund cia development na 3 billion shillings per year. So miaka iri i 6 billion plus yo yungi turi halfway. By December gwite gwitha 1.5 billion. So tugwite guciuria atiri, ndene ya Meru County itwonete development programs ya 7.5 billion, because that's the position. So, lakini nontu itikumba kuthithika kurithia tumantu tungi twina tucinema, tucinema ta twa Okolea and all that. For example, kwirio the impeached governor bena beta Maua gwikia dartboard na mitumibira kidogo na, you know, na with some other things akamatina, I think cikamatuka. Ikunenkaniri inyanya kana mugwanja. So, kenda citana ciandikwa 40 kana 100. So, Okolea iria itethairia kiri mantu ja jau, na yeta kethi pipes igwikitue. Ya one time jaikitue, kuna ati. Ciatingwa nthiguru tu, na gwati guti na order, guti officials bakunenkerwa, you know, order riri kenda ba distribute, hapana, na ciagerwa au. So, antu bakuthanira mbi ikiunakanga, kenda kikwandikwa kiu report na aja. No, guti accountability yoka riu. So, basically, Okolea is just for the purposes of kuthurania tu mbeca aria uria. I'm even surprised, nontu ni ari banned by Professor Kindiki, ari Minister wa Interior, and it still stands unless turinde kuigua itangazo otherwise. So basically, Okolea na tu programs turia ikenda kwithira kwina way ikumba kwinyangia mbeca. So, BG, we, kwina baita iriku ni umpe maybe gumboots, no umpe batiri imwe kana kintu kingi, alafu mwana ukwete cibitari gutuike atona ndawa. Does it make sense? That is the position. Nontu nio these development programs itikuthithika at all. Weta kiri ugima bwa mwiri bwaririe sana. Guti ndawa ikonekana cibitari nontu ri, the impeached governor atikumba gwita kuria KEMSA 100 million. Twira over 100 million shillings. KEMSA iri wa, iria yumba supply ndawa iketha iri na dispensary na iria. Na itikumba kurikani, so we cannot get the medicine. But niki nontu itikurika? Nontu mbeca nacio citumirwe na njira ya kujukia mono, ya kujukia sana, ikamatuka maybe gwaka munara someplace, ikamatuka maybe gwita combribe someplace. Nurona inya subcommittee ya senate ikari nthiguru, kenda ikara nthiguru, no mbeca ikunenkanirwa. So, ikarea gwita ki development per se. Take the lady governors of this country. Ntuku iria yongwa governor wetu ari na thu, irio bari New York. Igwatuikaga, I have no proof, but I think igwatuikaga, each of them banenkerwe programs ya 3 billion shillings to their counties. 3 billion shillings. So, wetu atetere US. I even thank God that atetere. Nontu aketha netere no. Ona funds ya 3 billion, itindi gwita njirene, itindi gwita rujine, itindi gwaka class, itindi gwita kimandi board. 3 billion shillings at the cost of 500 shillings per pair of mandi boot ni 6 million pairs. Mandi boot yetu ndiko, muntu wonthe na mwana aende kwetha na pair inya, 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 inya. So what are we telling the people? So, nayo ki program iria, uria assume mandi boot obanenkera, but these are donations. Baki document ikaandikwa, itwanenkanire into bibi na ibienderue, mbeca iria ciatumirwe cia county government of Meru. So some